Hello everyone and welcome back to my channel with another video. As you can see the slide, La Familia. In this video we are going to learn some basic family words in Italian language. So let's start. I genitori. I genitori. Madre. Madre means mother. Padre. Padre means father. I genitori. I genitori means parents. For sibling we have fratello. Fratello means brother. Sorella. Sorella means sister. If in plural form we have le sorelle. Le sorelle means sister. I fratelli. I fratelli means brother. Some other relatives are nonno. Nonno, grandfather. Nonna. Nonna, grandmother. Zio. Zio, uncle. Zia. Zia, aunt. Cugino. Cugino, cousin. Cugina. Cugina. Nipote. Nipote, nephew or niece. If we are talking about family, which include husband, wife, son and daughter, they are all included in the word family. La familia. Marito. Marito, husband. Moglie. Moglie, wife. Figlio. Figlio, son. Figlia. Figlia, daughter. I'm repeating the words again for better pronunciation. Nonno, nonna, zio, zia, cugino, cugina, nipote, marito, moglie, figlio, figlia. Now we will see the family of Sara to understand the words in better way. La famiglia. Sara è italiana. Lei è nata a Roma. Ha 33 anni. La sua famiglia è in Ferrara. Padre si chiama Ivan. La madre si chiama Elena. Ha un fratello, si chiama Alessandro, e una sorella, Silvia. Alessandro è sposato. Sua moglie si chiama Anna. Loro hanno un figlio. Silvia ha 2 figli piccoli, un maschio e una femmina. Loro stanno molto bene con la zia Sara. I hope you will like my videos and subscribe it for more videos. Thank you so much. Ciao ciao, arrivederci.